Oi, pula pen ki balo ibo. Khulumkha jotono, nongno thumbnail tei nugwino saimankha na, Bikas Montri tamo hinwi kok sawi tongkha, tei Tiprasa rokno sak nangya khuk sida khe kok sai tongmani, Tiprasa rokno bo bukur sukuknai, bo tei sut nanai, Tiprasa rokno thik khe tongdi hinwi bo sak nangya khuk sida khe kok samani, tei khoroksa MLA no bua swkrainai, bua tokhrai rwnai, lama kasui bunai, obo hai khe domki homki rwmani, lama kasu hai kasu hwnwi, a jagao khoroksa bwrwi romphrenai, samung hamya khainaino, a jaga romna naimani ba tamni chaya wngkha, o khoroksa MLA no tam chaya wngkha, bono no bua swkrainai, bua tokhrainai, thik khe tongdi hwnwi nwng sak nangya khuk sida kok samani, nijini Tiprasa rokno nwng aswk khe sak nangya, aswk khe nwng jolijak, wah uljak, tamo khe nwng 28 ta, 28 ta tlangnai vote, khogwi, khogwi tlangnai, khogwi, vote khogwi sikok khe tlangnai, abagwi nwng obo hai khe kok sawi tongo, Tiprasa rokno khuk kutui kutui, rang rwui, logi twlangwi, obo hai kheno vote painai. Obo hai khe Tiprasa rok kai thokokjagwi, Tiprasa rok kai jaga sekjagwi, satokjagwi, bwrwi bwsarok romphrejago, knowledge khaijago, bwtharjakmani. Oborokni bagwi khe kok thaisa bo saya Bikas Montri. Bukung kolok khoroksa bwrwi uainjwk, bo belai kheno kok kaham kok saka tei kok kwcharkha, Tiprasa dophano bo aswk khe khairokjakha, aswk khe maya nangkha. Bini bwkhao hamjakmani tongo Tiprasa dophani bagwi. Obo hai khe bo kok saka, Tiprasa rok thansa wngdi, thansa no ta swkakdi hinwi bo kok samani, kok kwcharmani, kubuni bosong rok nai naidi, Tiprasa dophano tamo khe thokai chawi tongkha, tamo khe jaga sekjagwi tongkha, Tiprasa rok thansa kwrwini bagwi, Tiprasa rok tongna chana rwngyani bagwi hinwi bo bai khe kok kwcharkha. O khoroksa bukhukjwk, uainjwk, kubuni bosongni borok, nai naidi, bo se obo hai khe kok kwcharwi tongo, Tiprasa dophano thansa wngdi hinwi. Bo obo hai kok sanani bini tamo odhikar tong? Bo hamjago Tiprasa rokno, bini bwkha bai bo nugwi maliya. Tiprasa rok thokaijakmani, Tiprasa rok satokjakmani, Tiprasa rok bwtharjakmani, obono bo nugwi maliya. O bukhukjwk khoroksa uainjwk, bo kubuni bosongni borok bukung kolok. Obo se bo Tiprasa rokno thansa wngdi sai tongo hwnkha khe Tiprasa rok tamo wngwi tongbaikha? O Tiprasa rok bai binani uansuknani rwngliya. Hwnkhe dara tai mwnai song norok video no chajak khe video no like khaidi, tei channel no kwtal hwnkhe subscribe khaina bo tapokdi. Belai kheno sak nangya khuk sitra tei hanang pinang khe kok saka Tiprasa dophano twiwi Bikas Montri, khoroksa montri twtwi obo hai khe kok sawi tongo, nijini dophano lachima sincha tei opoman khai tongo. Aswk khe khuk sitra khe domki rwo Tiprasa rokno bo, aswk khe jolijak Tiprasa rokno sokomornani muchungwi tongo bo. Wahului poti sutnanai, poti rut ma khainai Tiprasa dophano jeswk phano bo sokomornai. Ranjit Debbarmano husiar rwo, nwng prastut tongdi agami din, nwng prastut tongdi, nwng prastut tongdi, ei Khowai phano, ei Khowai phano, pathawi phaikha. Boroni phaiwi nwng oro MLA giri khaiwi, o Khowaini borok jotesto MLA khainani upojukto tongo. Nono chwng oroni bidai khainani bisi somoi nangya. Bidai khainai ya khainai chwng. Ei Ramchandra Ghatni, ei Khowaini, nono chwng bidai khainani khainai. Agami dino nwng prastut tongdi. Joto khainai. Chini borok hajar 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 borok rohornai. Tapui bono khaimaya. Koyekdi nasingdi nwng. Ranjit Debbarmano challenge khaio. Nwng nasingdi. Bab jodi sura pula pen ki balo ibo suri ibo. Te suri bira aibo. To দিও না এমনভাবে ঢুকতে এডিরে। কারণ তোমরা হইছো শান্তিপ্রিয় মানুষ, এডিসির মানুষ হচ্ছে শান্তিপ্রিয় মানুষ। আদিবাসী হচ্ছে সব স্টেটের ঐতিহ্য, সব রাজ্যের আদিবাসী হচ্ছে ঐতিহ্য। তারা কারোর দখলদারি পছন্দ করে না, মাইনে নিতে পারে না। তারপরও মানুষ তারারে বোকা বানায় দখলদারি কইরা কইরা। কয়দিন আগে দেখছো সোনম ওয়াংচুক লাদাখে, climate activist, researcher, scientist, climate scientist, তাইনারে নিয়া হুদা কামে, হুদা কামে, বিনা কারণে, বিনা দোষে। Aswk khe khuk hamya sitra khe sawi tongo. Nijini Tiprasa se bwle Tiprasa. Kebo yale nijini Tiprasa, nijini khasuksa. Nwng bo khoroksa Tiprasa no bwle. Nwng Tiprasa no se nwng support khaiya wngkha khe. Nwng obo hai khe nijini dophano bwswk lachima sincha, bwswk opoman khai tongkha. Kubuni bosongni yakungmo thangwi yakung moli moliwi twi nwnglaiwi, pocket supunglaiwi burung burung, jaga pailaiwi, nok pailaiwi, obo hai khe da nijini dophano khe tola swklwgwi, kok kaham kaham sawi, chwng bwskango phainai, Chwng se twlangnai, chwngno ADC o phaisinai, 28 ta 28 no seat twlangnai. Tamo khe phainai ba, vote khogwi no painai bwle, rang rwui painai, vote sikok. Obo hai kheno painai bwle, ha? Tiprasa dophano hwnkhe bwswk, ha? Thokai chalai sinai, ha? Tiprasa dophani bagwi khe norok napo nailai liya, ha? Ha? Obo hai khe aswk khe khuk hamya sitra khe nijini dophano saui tongo, ha? O MLA, Ramchandra Ghat ni MLA, nono nainai, nwng bwskango thik khe tongdi. Obo da khoroksa montri ni kok, ha? MLA no se bunai toknani kok kwcharjak. Bua swkrai rwnai, bua kongwi tongmani o MLA no bua swkrai rwnai Ramchandra Ghat ni. Obo hai khe khuk hamya sitra khe sai tongo, lama kasu chwngno. Sabo lama kasu ba nongno? Sabo lama kasu? Aro samung hamya tangnai, samung sitra tangnai, khoroksa bwrwi romphrenai, rapist, bini bagwi o MLA aro jaga romnani bagwi kok samani, kok salaina thangmani, a jaga o MLA Ranjit ni tamo chaya ba? O MLA ni tamo chaya? Samung kaham khaimani wngkha chaya wngkha. Tai se a jaga o, o samung hamya khainai no se ulta police nini tiyachar a jaga bono se ulta duty rwui bono se ulta kaham khe tonwi tono. Khoroksa o romphrenai samung hamya khainai se ulta bono se ulta duty rwui police rwui, obo da, omo da dophani bagwi samung khainai Bikas montri songrok, omo da kaham, omo da kuphur, omo da kwkhrang, obo hai party kaham obo da, ha? Tiprasa rok aswk khe sokomojagwi tongmani, bwrwi sikli rok, bwrwi kaijak rok, romphrejakmani, rapist khaijakmani, bwtharjakmani, oboni bagwi justice naimani ba Tiprasa rok bo tamo chaya wngkha ba, MLA bo tamo chaya wngkha ba, a jaga o, ha? A jaga tamo chaya wngkha? Rang bai, o rang bai, Bikas montri songrok tamo khaibai khe Tiprasa rokno, Tiprasa dophano aswk khe tola khiklai kha, aswk khe hamya sitra swlam kha. Kok kwtwi kwtwi Tiprasa rok phaibai di, chwng se mwthangnai, ha? Tiprasa rokno mwthangnai Bikas montri, thangbai di Tiprasa rok, tabuk poito kha siya ku Tiprasa rok mokol phiyokya ku. Last o khe mwktwi sebwi wahului kap phano Tiprasa rok tei bwkha kwchang glak. Kubui samung khainai wngkha khe borok nainai di khuk hamya sitra khe bwswk sa nijini dophano sak nangya aswk khe bunani toknani wahuljak tamo wngkha khe, khwtwng bai simi bandio, ri kwnai bai, sari bai, nok kaisa, omo bai simi Tiprasa rok bandijak sinai, ha? Ha? Rega rok ma tangkha bai da Tiprasa rok bandijak sinai, ha? Tiprasa rok bwskango future thangnani nijini, ha? Dopha kuchugo kasai thangnani, oboni bagwi se kok sana nang le, ha? Bikas montri no, obo hai khe montri chari rohorkha Tiprasa rok, ha? Bono, ha? Dophani bagwi kok thaisa bo kaham saya, ha? Chini ha sekjagwi tongmani, oboni bagwi kok thaisa bo saya, ha? Chini Roman script ni chwng bwswk bosor chirigwi khok phailaikha, oboni bagwi kok thaisa bo saya Bikas montri sak nangya, dophani bagwi, Tiprasani bagwi sak nangya bo. Kubuni bosong bai khe bo sak nango, kubuni bosongno bo jormo data slamo, bupha slamwi tongo, bo kebono kiriya Bikas montri. Phan thonjak Tiprasa rokno bunani bukhukjwk, kubuni bosong, uainjwk, bukung kolok. Bo obo hai khe kok kwchar kha, Tiprasa rokno bo Tiprasa rokno support khai tongo, Tiprasa rokno bo bwswk hamjaknaini, Tiprasa rokno satokjakmani nugwi maliya, Tiprasa rokno komormani nugwi maliya, ha? Obo hai khe bo kok kwchar kha, Tiprasa rok norok thik khe tongbai sidi, norok thansa jagano thansano ta swbaidi, thansa wngdi hinwi bo saui tongkha, kok kwcharwi tongkha. Tiprasa rokno bo se aswk khe support khai tongo hwnkha khe, bo se hamjagwi tongo hwnkha khe, o Tiprasa montri neta peta hamjaknai rok ba bahai khe dophani bagwi samung khaina rwngliya da, Tiprasano borok nukliya da, thokjagwi tongmani, satokjagwi tongmani, ha, no aswk kubuni bosong bai satokjagwi tongmani nuk, ha, obono nukbaliya da. O bukhukjwk khoroksa uainjwk bo aswk khe bo kok kwchar kha Tiprasa rokno, norok thansano ta swbaidi, nongni ADC no ta swbaidi, ha? ADC baikha manino Tiprasa rok tai tongnani chanani tai santi tonglak ma, ha? Nijini hao teibo satokjaknai, ha? Oboni bagwi khe khasiya Tiprasa rok, ha? O bukhukjwk uainjwk bo bwswk naidi, bwswk bo kok kaham saka, ha? Bo Tiprasa rokno chajago, Tiprasa rokno support khaio, bini Tiprasa rokno hamjakmani tongo, ha? Bo nugwi maliya, Tiprasa rok bwswk satokjak sinai ba, ha? Bwswk satokjak sinai nai naidi. Nijini hao se satokjagwi tongo hwnkha khe, ha? Jaga bo sekjagwi tongo, kuniya kusuya. Nini o undi sing hwnwi bo, nini obo hai factory khainai, obo hai gas line tlangnai hwnwi bo jaga najagwi tongo, jaga sekjagwi tongo, kuniya kusuya. Norok nugwi no mankha, labar bagan rok tanjago, ha? Tiprasa rokni labar bagan rok tanjago, ha? Ha? Aro hai factory slamnai, hai factory slamnai. Ha? Kunu bo slamya. Obo hai khe mang jaga segwi talango Tiprasarokni. Norok nugwi no mankha bwle, o bukhukjwk wanjwk, bo bwswk kok kaham saka, 100% kok bini, o bukhukjwkni, o wanjwkni kok, bo kubuni bosong se. Bo obo hai kok sanani bini kunu odhikar se kwrwi, bo Tiprasarokno hamjagwi tongo bagwino, bo o kokno sao, kok kahamno sao, bo sabut khaio Tiprasarokno, chini Tiprasarok, Tiprajwkrok bo tongo. Norok nugwi no mankha na. Kubuni bosongni logi logi thanglaiwi, thanglaiwi, yak romlaiwi, aro kok sai tonglai, Bharat Mata, hai Mata. Obo hai khe kok sawi tonglai. Yango Tiprasarokno hwnkha khe aswk khe tolao khiklai tongbaikha. Nijini dophani bagwi se uansukna nang bwle a jagao, ha? Pocket supunglainani, ha? Nijini bohok simi thansa, bohok punglainani, bohok torlainani, ha? Yango kubuni bosongno sabut khailainani, nijini dophano khe tolao khiklaijak. Tolao khiklaijak, dopha sukrupjagwi tongmani, jaga sekjagwi tongmani, kusupjagwi chajagwi tongmani, ha? Aswk khe tolao khiklaijagwi tongmani, Tiprasa dopharok, 19 dopha. Tamo khai mankha Tiprasa dopharok nijini hao tongwi, tamo power mankha, tamo ain tongkha Tiprasarokni, ain kanun kwrwi, satokjakmani, bujakmani, bwrwirok romphrejakmani, bwtharjakmani, oboni bagwi kunu justice bo manya. Chini o bukhukjwk, wanjwk, bwswk bo kok kaham saka. Bwswk bo kok kwcharkha Tiprasarokno, Tiprasarok tabuk poito bujinani rwngliya, uansuknani rwngliya hwnkha khe chini Tiprasarok nainani bo jaga thangwi sogwino. Obono Tiprasarokni thansa, thansa nango, thansa, bo o thansano ta swbaidi hinwi sao. Obo hai khe, ha, khuk hamya sitra khe sawi tongo. Kubuni bosongrok nainai di Tiprasarokno, tamo khai tong, khuk sitra sawi tongo. Tiprasarokno jaga segwi tongo, norok nugwi mankha na Bisramganj nogo, norok jaga sekjakmani, jaga najakmani. Oboni bagwi tamo kok saka montri hwnjaknai rok, tamo kok saka MP hwnjaknai rok, tamo kok saka hwno, o bukhukjwk kok samani khe bo kunu chengra sai tongkha, bo kunu kok nangyara sawi tongkha. Thokai thokaijagwi tongmani, thokai thokaijagwi tongmani, thokai paio, rang bai paio, rang rwui paio. Obo hai khe bo kok sawi tongmani, bo kunu kok hamya sakana, kok hamya sakana bwle 100% 100 kok bini. Belai kheno kok nangmani kok 100%. Obo hai kheno paio, rang bai paio. Thansano kubuino tongkha hwnkhe Tiprasarokno paiya. Nini kuphur panthani, kwkhrang panthani paiya. Khogwi rang bai khokha hwnkhe painai. Kubui jaga wngkha hwnkhe paiya kebo. O bagwino Tiprasarok thansa wngnani nangkha. Tiprasarok oroi poroi ta wngsidi. Kubuni bosongno sabut ta khailaisidi. Kubuni bosong se, o bukhukjwk se bo Tiprasarokno kok kwcharwi tongo, kok kaham sawi tongo hwnkhe chini Tiprasarok, chini bwrwi hwnjaknairok bo obo hai khe chwng uansuknani nangkha bwle, buma hwnjaknairok uansuknani nangkha bwle, Tiprasa dophani bagwi, chini bwrwi bwsarok, chini sikli bwrwirok romphrejakmani, bwtharjakmani ba, oboni bagwi se chwng justice manani nang bwle. O montri hwnjaknairok hwnkha hwnkhe tamoni bagwi justice naya, tamoni bagwi kok thaisa bo saya. Knowledge khaijakmani sal kwthang kwthang gari rogo knowledge khaijago. O montri hwnjaknairok tamo kok saya, tamo justice naya. O hwnkhe haino Tiprasarok bwtharjak bai sinai, rape khai sal kwthang kwthang bwtharjak bai sinai, romphrejakgwi bwtharjak bai sinai, bwrwi sikli, chwla sikli. Je khaimanmani khaijak sinai Tiprasarok khe. Oboni bagwi tamo kok saya, o montri hwnjaknairok. Montri simi chawi rang burung burung supung lai pocket. Tamo kok saya thaisa phano Tiprasa dophani bagwi. Kubuni bosongrok Tiprasano hamjaknai hwnwi buko tamo naya? Tamo naya hwno? Tiprasarok tamo naya Tiprasarokno? Tiprasarok tamo mankha ba? Omno Tiprasarok nainai, Tiprasarok hamjagwi tongo. Jormdata ache, bo sini Tiprasarokno nai tongo, hamjagwi tongo. Tamo khe hamjak? Jaga segwi, thokaiwi, Tiprasarokno kok thaisa bo saya. Obo da Tiprasarokno hamjaknai? Khwtwng bai sari bakhang gana Tiprasarok thangsinai ta. Tiprasarok tai silang nwiya, silang nwiya. Rang 1000, 1500, 2000 rwjak kheno Tiprasarok khusi, Tiprasarok khusi, khusi khapung baikha. Kubun bosong logi o yakung tola tola khapung baikha, yakung moli lai, twi nang laikha ta susa lai. Tiprasarok tai buphuru khasi sinai, buphuru khasi sinai. O bukhukjwk wanjwk, o kokno kwchar rwkha. Bo kok belai kheno kutuk, kok kutuk uansukjaknai kok. O kokno uansugwi naidi chini Tiprasarok. Chwng Bo jaga thang tong kha. Chini Tiprasa rok MP hwnjaknai rok, neta hwnjaknai rok. Tongna rwngya, chana rwngya. Thoklai laio Tiprasa bai Tiprasa no thoklai laio. Bunani phan phon laijak, phan bari laijak. Tiprasa dophani bagwi khe kisa phano uansuk laiya. Tiprasa rok bo jaga thang sok tongwi kha. Tiprasa rok bahai khe komorwi tongkha. Chini hao Tiprasa rok tamo ain kanun tongkha ba, tamo power tongkha ba, tamo kok samung kaham khainai rokno mangse bunainani tolainani target nalaio. Tiprasa dophani bagwi thangnani bagwi bwskango bontwino obono khe nahar laiya Tiprasa rok. O bahai khe khuk hamya sitra khe sao, nijini dophano teibo khuk hamya sitra khe salai, bulainani toklainani Tiprasa bai Tiprasa. O bahai khe neta peta rok naidi bwswk bulainani toklainani mang kok salai. O montri hwnjaknai rok, montri si kok thasok kaham saya hwnkhe nainai. Omo da Tiprasa rokno hamkrai khainai, Tiprasa rokno chubanai, kok kaham kaham sawi, kok kwtwi kwtwi sawi, thokai kok sawi, chala kok sawi. Obo da dophano mwthangnai, omo rokno da logi rinai, Tiprasa rok, norok kha sibai liya da? Kha sibai sidi, o bukhukjwk hai kubuni bosong hai. Bo hai kha si sidi, bo bongni bosongno se chajakya, bo Tiprasa rokno support khai tongo. Bono chwng belai kheno salute rwna nango, o bukhukjwkno chwng bono belai kheno hambai rwnani nango. Tiprasa rokno support khaimani bagwi. Tiprasa rok o bahai kheno bwskango aguk sidi, o bukhukjwk bo kok kwcharma hai khe Tiprasa rok thansa wng sidi. Tei mwnai songno rang koro chajak wngkha ano nakarwi di. Chajagwi tongkha khe video no like khaidi tei channel no kwtal hwnkhe subscribe khainai bo tabuk de. Next video ma lanai jotono kaham tongdi. Tata, bye bye.